menjemput bola kemana ke Gerindra dan juga ke PDI Perjuangan. Dan tergantung siapa yang akan menyambut bola ini, disitulah PAN akan berlabuh. Iya Mbak Sylvia, kalau tadi kan Mas Sekjen bilang bahwa memang siapa yang akan memakan menunya itu yang akan menjadi pinangannya. Artinya akan tetap ada peluang Mbak Sylvia, apakah namanya nanti Prabowo Erik di koalisi Gerindranya sama PAN, atau nanti PDIP Gerindra, PDIP dengan PAN ya, kemudian Ganjar Erik. Nah, kalau yang kedua adalah kalau dari potensi kemenangan misalnya, itu memang kalau hasil survei kita konsisten ya pada 2022, 2021 itu Januari sama Maret, November itu Erik tetap potensial dibanding Ganjar Erik potensial dibanding Prabowo Erik. Itu kalau dari simulasi yang kita pernah ambil datanya. Udah kerasa roda dinginan kan ya? Tuh, langsung keringetan. Kita juga bicara tentang Mazhab P2 Gen efek, peluang kemenangan tidak hanya soal berpasangan dengan siapa. Nah, mestinya memang PAN sudah mengkalkulasi menghitung ulang mana yang lebih berpeluang menang, apakah Ganjar dengan Erik atau Prabowo dengan Pak Erick Thohir. Nah, ya dia karena udah lama soalnya, udah sebulan lebih apa 2 bulan, jadi ini apa kaku lagi. Kalau kita lihat dari proses capaian kita breakdown data dari kita kemarin itu lebih banyak ke Mas Ganjar simulasinya. Nah, ini yang udah ini udah lemes, udah dia udah apa namanya langsung dingin. PAN juga harus memastikan memang ini udah dingin tuh. PAN berkoalisi dengan syarat berarti tidak tanpa syarat tapi ada koalisi bersyarat dengan menyodorkan Pak Erick Thohir. Nah, apa yang menjadi nilai plus, nilai tambah atau nilai kekurangan dari Pak Erick tentu ada. Kalau plusnya memang beliau punya bantalan logistik yang cukup. Yang kedua bahwa elektabilitas yang tadi ada tren kenaikan elektabilitas, kemudian juga beliau bisa membawa partai PAN. Nah, kalau PAN bisa mengakuisisi bahwa memang Pak Erick hari ini kan masih milik diwakafkan milik umat, milik bangsa, milik negara, bukan Pak Erick adalah kader partai, meskipun Pak Erick Thohir sudah mendeklarasikan diri sebagai NU, Banser dan seterusnya, dan itu juga kantong suara dari Erick juga bisa mendapatkan itu. Kemudian kalau berlaku ke PAN sebagai organisasi partai yang misalnya modernis, ya termasuknya lama ya, hebatnya berbulan-bulan lah masih kita hebatnya sehat alhamdulillah. Beliau bisa menarik sedikit banyaknya. Waktunya udah pegal-pegal pas ya, semuanya ada waktunya sih pegal-pegal. Jadi memang kemudian kelebihan Pak Erick Thohir selain itu tentu representasi wilayah tadi. Memang ada kombinasi nasional, misalnya walaupun ini tidak menjadi mazhab kemenangan ya, bahwa Jawa dengan luar Jawa, tapi itu tetap jadi permenangan. Nah, tetapi ingat juga Mbak Sylvia, kalau kemudian besok itu tidak dibutuhkan misalnya kompetensi, kapasitas atau elektabilitas yang tidak terlalu berkurang, karena blok ideologis yang cukup kuat lagi, Mas Ganjar misalnya ya butuh blok religius misalnya, maka ada kemungkinan tersingkir orang-orang yang berkompetensi, yang punya kapasitas, yang punya kinerja, yang rekam jejaknya bagus seperti Pak Erick Thohir, seperti Ridwan Kamil, seperti AHY atau seperti Kofifa. Itu konsisten nama-nama itu kita muncul dari hasil survei kita. Nah, ini dari dulu sudah kita potret, meskipun memang Erick Thohir akan naik masih sama ini kita ingin tahu sebetulnya lebih berpotensi Erick Thohir ini berpasangan sebagai cawapresnya Ganjar atau sebagai cawapresnya Prabowo. Dan juga saya ingin tanya nanti ke Mas Edi, sebetulnya kenapa sih Erick Thohir yang diajukan? Apakah karena kelebihan-kelebihan yang disebutkan Mas Pangi tadi, atau ini adalah buah hasil konsultasi PAN ke Presiden Jokowi dan Presiden Jokowi mengarahkan nama Erick Thohir yang diajukan sebagai cawapres? Kita akan bahas lebih jauh pemirsa usai ini. Demi mendapatkan sumber baterai terbaik, Le Mineral melakukan ratusan eksplorasi. Setiap tetesnya mengandung mineral esensial seimbang yang penting untuk tubuh, galon yang selalu baru dan bebas BPA. Inilah komitmen Le Mineral. Kerja gini risikonya masuk angin. Satu badan, hidup DJ masuk angin. Pertama pemasang botol. Sekali pencet, setara 1 saset, ledakan masuk angin dengan sensasi dingin yang gerak. DJ masuk angin. Pecah anginnya. Sayang, madu TJ Honeycomb. Oh, sarangnya. Madu TJ Honeycomb dipanen saat matang sempurna. Dikemas langsung dengan sarangnya. Madu TJ Honeycomb digigit, dikunyah, dihisap. Madu TJ Honeycomb.
data print. Sudah bersertifikat TKDN. Telah banyak digunakan oleh instansi pemerintah. Data print, sahabat printer Anda. Masyarakat Residences tidak hanya menawarkan hunian yang nyaman, tapi juga memberikan fasilitas yang lengkap. Untuk fasilitas yang ada di dalamnya cukup banyak, mulai dari social place, salah satu fasilitas yang spektakuler yang kami hadirkan Matera Community Club. Lensa Property Community Club Matera Residences, Senin 5 Juni jam 7 malam lewat 55 menit, didukung oleh Negeri yang besar ini, dan kita yang berada di negeri ini, yang akan menentukan maju atau mundurnya negeri ini. maknai gagah, kokoh persatuan, visi negarawan. Metro This Week, setiap Sabtu, live jam 7:30 malam. Dipersembahkan oleh Kemudian yang kedua, banyak salam dari masyarakat kami Pak. Terima kasih banyak sudah menghadirkan Argentina ke Indonesia Pak. Dan kami lihat betul, jadi ternyata banyak sekali udah pecinta bola lagi ya. Baru PSSI, megang PSSI berapa lama Bapak sudah bisa membuat AFF juara, mendatangkan Argentina di sini, dan menjadi Menteri BUMN Bapak juga bisa mengantarkan BUMN menjadi laba terbesar. Kami Pak, walaupun kami partai kami di Perjuangan punya pimpinan kami punya hak prerogatif untuk membentuk wakil presiden, tapi kami berdoa semoga Bapak bisa menjadi wapres kami Pak.